kiriya cyo cyaje rwose. ibintu no mu nzu ni inzira imwe harimo n'umwobo amatiyo y'amaporo ko agenda gutya rino tiyo ryaciye ariko kino ntabwo cyari cyasamye gutya urabona ko umuriro uri gushira ku mukanya hejuru biragenda gutya
Ibi byatangiye ryari mwa? Niko di? Byatangiye ryari? Aka kanya? Buretse mwe. Niko? Aya mazi ari guturuka yo mu by'ukuri. Reba mu gipangu cha wa mudamu ucuruza isambaza ko habaye. Mimi naenda kama naenda wapi siuwe? Ona. Ona na munyumba katikati. Ona sasa. Yehova manene. Ona munyumba ndani ona gisi kuko. Injira. Dore. Basaza imitingito ni hatari kabisa. Imitingito ni danger basaza. Il nous reste que 2 toilettes avec une douche. Ouais, que c'est du gaz. Oui, c'est du Quand on gaz, jette oui. quelque chose, ouais, comment ça fait? Maintenant, vous voyez. Ah, moi je dois bouger. Ah, il y a risque. Anonse na mavyuzi. Ewa ninzu zirashize burundu. Ewa rubura ziri gukora. Ibintu birakaze. Birakaze mwana wa mamusuru. Iyi yarangiye dore cracks. Dore ahubwo imeze nabi bya hatari. Do. Hari inzu ibyo aribyo byose iguye. Enye iko au moins à quelques 200 mètres na kwenye limite ilikia tobokea mwese. Pale mnaona ile ni wese. Unaona mule ndani. Urole wodari ni flamme, ni wese ile. Ile ni
elles sont terribles parce que le Mont Goma c'est une pierre, c'est un rocher. Mais le rocher lui-même a des fissures, donc c'est en train de générer, c'est terrible. Merci. kamera ngifite ikibazo ariko reba iyi nzira yizi maze nkwereka umuhanda ukuntu bigenza kandi hano ni hafi ya home hafi kabisa uri kureba reba hari inzu ewana zaswanyaguritse hano wabutura gatoya ni hatari kabisa ni hatari oh John, just now before 2 minutes there was earthquake here in Gisenyi, and if you can see the cut the road, people are saying almost this is a 3-street street. Zimejengwa mzuri, siku manyumba ya mamateri ya nani ya itaji. Voilà, hapa niko Gisenyi. Karitsiye yose wagira ngo ni ikirunga kigiye kurukira neza neza. Aha ni igipangu, murabona ko ibintu bikaze no kudusabira. Uburyo bihagaze, umutingi turaza ukumva umuntu agiye umuntu akagira ngo agiye gutebera neza. Nakubwire ngo inzu zikundi tukaho ukaba wanze kuza kunabara nta kibazo. Igihe naguhamagariye bayore ukuntu umuntu wabaye. Abacuruzi bafite ibicuruzwa na serivisi nziza ariko bafite ikibazo cy'uko abantu benshi batazi ubucuruzi bwabo. Hari icyo wakora ibihumbi n'ibihumbi by'abanyarwanda bakarara bamenya ibikorwa byawe. Muri Red Blue JD bakwereka uko ubigenza ubucuruzi bwawe bukamenyekana kandi n'abakiriya bakarushaho kukwegera no kukwizera. Bafotora ibikorwa byawe, bagasobanura ubuziranenge bwabyo, bakanabimurikira abakiriya. Bafotora abageni, bakanababikira video z'ubukwe bwabo kuri YouTube ku buryo nta kibazo cyo kongera kubura amashusho cyabaho. Abaririmbyi babakorera amashusho y'indirimbo zijyanye n'igihe, bakanabafasha kumenyekanisha ibihangano byabo. Abantu basobanutse bamaze kumenya ibyiza byo gukorana na Red Blue JD. Abakorera munsi y'isoko rya Kimisagara werekeza Nyabugogo. Wahamagara kuri 0788 36 53 55. Byigeze bikubaho kwitabira ibirori, inama cyangwa se ibindi bikorwa bikabuhari ukabikurikirana kuva bitangiye kugera bisoje, ariko nyuma y'ukwezi kumwe ugatangira kwibagirwa bimwe mu bice by'uko uwo muhango wagenze kandi wari uhari? Niba urimo kureba aya mashusho nuko udashobora kwihanganira kureba amashusho no kumva amagambo atari meza. Turi miliyari 7 z'abantu kuri iyi si. Abarenga miliyari 4 muri twe dukoresha internet. Buri wese muri twe arihariye, ateye ukwe, afite ibyo akunda ku giti cye adahuje n'undi wari we wese. None niba dutandukanye, kubera iki twagira ubwoko bumwe bw'ibirori? Kubera iki inkuru zacu abantu bazi barakimwe? Ntabwo bikiri ibanga ko ari we wese ko uyu munsi Red Blue JD ari kompanyi ifata amashusho ikanayatunganya, igakoramo inkuru cyangwa se ibyegeranyo bidashobora guhaza ijisho cyangwa se ugutwi ko ari we wese inshuro imwe. Red Blue JD
ni inkuru yo kubara, ariko cyane cyane ni inkuru ivuga uburyo abantu bafata amafoto meza y'ubukwe n'ibindi birori, inkuru y'uburyo babika amashusho y'ibirori n'ibindi bikorwa kuri interineti, ubwo ukaba ubonye uburenganzira bwo gutunga amashusho yawe ubuzima bwose. Nta muntu nzi wakoze ibirori, inama n'ibindi bikorwa ngo areke gushimishwa no kongera kugira bya byishimo cyangwa se kwiyumva nk'uko yiyumvaga cya gihe. Ibi bikaba atagombye gusubiramo bya birori, ahubwo akabikesha amashusho n'amafoto yafashwe mu buryo bwiza. Umuntu wese uvuze ibirori bishingiye ku muryango no ku mibanire aba avuze ubukwe. Uvuze ubukwe bwagenze neza aba avuze amashusho n'amafoto yabwo yafashwe neza. Uvuze amashusho n'amafoto yafashwe neza mu bukwe, mu nama no mu bindi birori aba avuze Red Blue JD. Red Blue JD ni indi nyito bakoresha iyo bashaka kuvuga filime mbarankuru zikozwe mu mashusho meza n'ubutumwa butava mu mutwe w'uwabwumvise. Hari ikibazo kimwe kirebana n'iyi ngingo. Ibi byose mwabikoraga mute Red Blue JD itaraza? Abakorera munsi y'isoko rya Kimisagara werekeza Nyabugogo. Wahamagara kuri 0788 36 53 55.